Ayos na. Diyan ko lang. Okay, unang ball. Nakakuha na yun. Nakakuha niya ulit. Number 15. Wala pa rin. Naisip niya pa rin. Pinasa kay number 11. Tumira. Shoot yan. Body lang. Number 14. O, yun ang foul. Tumunog na. One shot. Ayos, shoot. Swak. Sayang. Eto. Pinasa pa. Nice pass. Number 17. Binigay ng Mendoza. Tumira. Bang! Tumira na. Tumira. Siya pa. Uy, tumira ulit. Kumikit. 7. Binigay kayo Naira. Nice shot. Wala pa. Uy! Uy! Foul! Nagpapadali. Uy, foul! Shoot. Laki niyan. Uy! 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 Yun! Shot tayo. Uy! Kinasa! Nice connection. Number ano to? Number 23. Binigyan na. Paganda pa. Oh! Foul! Tara. Uy! Shoot! Tara! Wala! Nakuha number 21! Bonus! Oh! Swak! Bawasol! Extra! Umarang giba! Running bulldozer! Tayo! Mendoza! Tumira! Uy! Malas pa siya! Ito nakuha ni Kuya Ray! Kanina! Oops! Socho na eh. Number 17. Number 14. Shoot. Dalawa na si Kuya Ray. Tumira yun. Second personal foul, idol. Dalawa ka na rin. 3-on-1 fast break. Bigay na number 6. Wala na foul. Second shot. Shoot. Labas na lang. Pinasa kay number 12. Foul. Number 11. Ay, shoot yung pangalawa. Nice pass. Nice. Foul. Nice shot. Yun. Ayun na. Ayan na. Okay, shoot. Test na. Nasa number 5. Foul. Loose foul ref. Leandro. Shoot na. Naira. Uy! Sablay. Uy! Huli. Shot. Shoot. So, kita eh. Number 21. Kumira. Binigay na kay Naira. Bumawi. Uy! Number 24. Grabe yun. Number 15. Number 10. Bigay na number 14. Uy! Down! Binigay na number 5. Uy! Grabe yun. Wala. Nakakuha ni Pao Gasol. Number 6. Foul. Loose foul rep. Ilang mali. Paano yan? Number 15. Number 15. Binigay kay number 10. Wow. Number 8. Huli. Uy! Huli! Uy, sino foul? Ay, si foul!
Number 8, apat na, Harley. Swerte. Uy, nakuha number 11. Lamang na lang ang isa ang blue. Number 14, binigay swerte. Binigay kay Lantor. Open shot. Bam! Ayan nga, nakaisa na. Sports lang tayo, sports lang. Bam! Binago yung 3 points. Number 21. Number 24. Foul! Duguan na. Dito. Malapit lang. 5. Foul Gaston. Foul basket. Oh! Ano nga ka? Bale. Number 11. Binigay kay Kuya Ryan. Foul. Naglalaban. Up. Batang na. Binigay kay number 17. Uy! Oh, shit! Ayaw, wala pa rin. Ayun na. Balik sa kanyo. Wala sa akin, ako na pang-gusto. Basic place yan. Ayun. Karong naman ang isang shoot. 10 seconds shoot. 5 seconds. 5 seconds. 5. Sumiro na malalayo. Pambako. Grabe lang. Time out na. Time out. Ayun na. Ball. Number 5. Foul basket. Kaya number 20. Wala pa rin. Naubos. Uy. Nakabot pa. Number 10. Ayan na, diretso. Aabot. Rayera. Kuha na number 24. Binigay na number 21. Pasok na. Nakuha. Uy, Pangkasol! Sa kanya pa rin. Ulit eh. Tara na. Uy! Sino foul? Basket shoot. Tara na. Sa grad lang eh, magandang mag-uwis yung mga trabahador dito. Yung ganyan mag-uwis na kapat. Wala. Nakataas yung coach. Nakawan yung ano. Yeah. Okay, kamaya tayo, both teams. Sports lang. Sports lang. Kamaya tayo, sports lang. Waiting sa championship. Team de Veray. Nice.